Un rancher en difficulté achète une fille jugée trop sauvage pour tout homme, ignorant qu'elle était née pour chevaucher à ses côtés. Les portes du saloon s'ouvrirent en claquant, et l'air vicié de poussière et de sueur s'épaissit. Les hommes s'appuyaient contre les poutres en bois, des chopes à la main, leur rire ponctué par le chuintement du whisky versé dans des verres fêlés. À travers le brouillard de tabac et la faible lumière des lanternes, ils la virent. Une créature sauvage traînait au centre de la salle. Une jeune femme aux cheveux emmêlés, aux yeux farouches, au menton levé comme pour défier le monde entier de la briser. On l'appelait Tessa. Elle avait peut-être 22 ans. Ses mains étaient liées derrière son dos par une corde rugueuse, mais sa posture restait défiante, droite. Elle portait une robe de travail délavée et des bottes usées, avec de la terre incrustée à ses poignets. Ses yeux, cependant, brillaient d'un éclat vif, empli de tempête et de feu. Ankemsekor, vieux et bedonnant, grimpa sur une table et pointa un doigt tremblant vers elle. Sa chope de bière tendue en avant, le visage rouge d'alcool et d'orgueil. Celle-là, hurla-t-il d'une voix rauque résonnant dans la salle, sait ni cuisiner ni courber l'échine. Sa langue coupe mieux qu'une lame. Elle m'a insulté devant mes hommes. Quelqu'un veut-il tenter de la dompter? Allez-y. Je la vends pas cher. Elle ne vaut pas $1 pour un homme qui sait dresser une femme à sa place. Le saloon explosa de rire. Un forgeron costaud avala une longue gorgée d'ale, claqua son verre et rugit, sauvage, celle-là. Qui osera la monter? La poitrine de Tessa se soulevait et s'abaissait, mais elle ne broncha pas. Elle fixa Hank et sa voix retentit, ferme et claire, c'est toi qui ne sais rien enseigner, et encore moins à toi-même. Les mots fouettèrent comme un coup de cravache. Hank la dévisagea, fumant de rage. Il sauta de la table avant qu'on puisse l'arrêter et lui asséna une gifle brutale. Tessa, déséquilibrée, s'effondra lourdement. La poussière tourbillonna autour d'elle comme des esprits moqueurs. Du sang perla à sa lèvre. Pourtant, elle ne pleura pas. Elle posa une main sur les planches ébréchées et se releva, essuyant la poussière et le sang de sa bouche avec sa manche. La salle se tut, non par respect, mais par anticipation. Dans un coin ombreux se tenait Beau Dylan. Grand, épaules larges et immobile malgré la attelle improvisée autour de sa jambe droite. Une canne sculptée reposait contre le banc à ses pieds. Quand il se leva, la salle entière se figea. Les hommes se redressèrent. Les verres de whisky s'arrêtèrent à mi-chemin des lèvres. Il avança silencieusement, comme un rocher se mouvant en place, et s'arrêta si près qu'ils sentirent l'éclat de ses yeux et la fermeté de sa mâchoire. « Combien » demanda-t-il d'une voix basse et égale. Tous les regards se tournèrent vers Hank. Hank, essoufflé par son coup, recula en titubant. Il ricana, essuyant la salive de sa lèvre. « Toi, un rancher estropié qui reste seul au fond, penses-tu que cette pouliche sauvage fera bouillir des haricots avant de t'ennuyer à mort ?» Beau ne cligna pas des yeux. Il fouilla dans une bourse en cuir usé à sa ceinture. Elle s'ouvrit d'un claquement sec, et un tintement net de pièces d'argent roula sur la table, passant verre et bottes, jusqu'à s'arrêter devant la main crasseuse de Hank. « Je ne veux pas quelqu'un de facile à posséder, dit-il. Je veux quelqu'un qui a du feu. » Le temps ralentit. Le rire d'un homme s'étrangla à mi-chemin. Pour une fois, l'animosité se tut. Beau s'accroupit et trancha les cordes liant les poignets de Tessa. Il l'aida à se relever, la stabilisant d'une main ferme au coude. Il se tint face à face au centre du saloon. Elle ne sourit pas. Elle ne parut pas reconnaissante, mais ses yeux brillèrent d'une lueur comme une reconnaissance. Une braise dans les cendres. Il ne demanda pas son nom. Elle ne le proposa pas. Il l'escorta simplement à travers la foule, passant les tables des hommes encore murmurant. Personne ne parla. Certains fronçaient les sourcils, d'autres observaient, incertains. Dehors, dans l'air frais de la nuit, Tessa releva le menton plus haut, le vent attrapant des mèches de ses cheveux noirs. Elle marcha sans se retourner vers les portes battantes du saloon, où rire et jurons emplissaient les murs quelques instants plus tôt. À ses côtés, Beau la suivait. Il ne parla pas. Il portait une lanterne, sa lumière stable dans l'obscurité, mais ses yeux étaient sur elle. La femme qui ne pliait pas. Et bien qu'elle ne le dise pas, quelque chose en Tessa bougea. Une prise de conscience que cet homme aussi vivait selon ses propres règles et ne lui demanderait pas de taire les siennes. Ainsi, elle marcha dans la nuit aux côtés d'un étranger qui avait vu sa tempête et lui offrait quelque chose que ni dressage ni possession ne pouvaient donner. Le choix.
La charrette grinça au dernier virage du sentier poussiéreux alors que le crépuscule drapait son silence sur les plaines. Tessa était assise bien droite aux côtés de Bo, bras croisés, mâchoires serrées. Bien que libérée des cordes, le poids de l'humiliation collait encore à elle comme de la poussière à ses bottes. Elle n'avait pas dit un mot depuis Red Hollow, ni demandé où ils allaient. Le ranch de Bo se dressait au bord d'une crête peu profonde, une modeste étendue bordée de clôtures de corral et une grange usée s'affaissant d'un côté. Sa maison était simple, 2 pièces et un grenier, réparé avec soin mais dépourvu de superflu. Il arrêta la charrette, descendit lentement avec l'aide de sa canne, puis se tourna pour lui tendre la main. Elle l'ignora, sauta à terre et le suivit en silence vers la maison. Dedans, ça sentait la fumée de cèdre et le cuir vieilli. Il lui montra le grenier d'un geste. Une échelle menait à un espace bas sous le plafond de la pièce principale. Lit fait, serviette propre au lavabo, grogna-t-il. Puis, sans attendre de remerciements, il sortit, la laissant seule avec le vent et sa respiration. Cette nuit-là, Tessa ne pleura pas. Elle s'allongea sur le matelas raide, fixant les solives, écoutant les chevaux s'agiter dans la grange. Elle connaissait les toits étrangers, les sols froids, les hommes aux mains rudes et aux mots cruels. Celui-ci était différent. Trop silencieux, trop propre, suspect. À l'aube, avant le lever du soleil, elle se leva. Elle puisa de l'eau, alluma le poêle et balaya la véranda. Personne ne le lui avait dit. Elle savait juste qu'il valait mieux ne rien laisser en plan dans la maison d'autrui. Quand Bo ouvrit la porte, boitant vers la grange, elle avait déjà mis l'eau à bouillir pour le café et frottait une selle près de la clôture. Il s'arrêta, l'observa, puis posa quelque chose sur la rambarde. Une paire de gants en cuir doux, usés, à la taille de ses mains. « Ne fais pas comme si tu cachais un crime, dit-il sans méchanceté. Travaille comme si tu appartenais à cet endroit. » Tessa prit les gants. Elle ne dit rien, mais un éclat changea dans ses yeux. Une petite fissure dans les murs qu'elle avait si soigneusement construits. Cet après-midi-là, en fendant du bois près de l'appentis, elle le surprit à l'observer. Pas pour juger, juste observer. Son cou était exercé. Elle avait fait pire, plus sale. Fendre du bois était presque une gentillesse. Bo revint à sa chaise près du feu, sa canne contre l'âtre. Elle lui apporta du café. Il leva les yeux, surpris. Quand il demanda pourquoi, elle haussa les épaules. « Tu as payé pour moi. » Sa mâchoire se crispa. « J'ai payé pour te sortir de chez MC Corps, pas pour te posséder. C'est la même chose pour la plupart des gens. Pas pour moi. » Le silence emplit la pièce, mais il n'était plus froid. Cette nuit-là, Tessa s'allongea dans le grenier, écoutant encore. Pas le danger, juste lui. Le bruit de Bo remuant en bas, le craquement du feu s'apaisant, le murmure doux du vent dehors. Elle ne lui faisait pas confiance, pas encore. Mais elle ne le craignait plus. Et pour une fille qui avait lutté toute sa vie pour chaque souffle et chaque espace, c'était un début. Le vent balayait régulièrement la crête encadrant le ranch, faisant chuchoter la sauge sèche le long des clôtures. Tessa parcourait la propriété chaque matin à cheval, ses cheveux sous le vieux chapeau de piste de Bo, bottes poussiéreuses, silhouette droite en selle comme nez à cheval. Elle agissait avec but, vérifiait les poteaux, jetait la nourriture, voix calme et basse pour parquer le bétail dans le champ bas. Bo observait de la véranda, canne sur les genoux, peu loquace mais notant tout. Un après-midi tardif, alors que le soleil sombrait derrière la colline, Bo boitait vers la grange avec un seau d'une main et un licou de l'autre. Tessa brossait un jeune cheval quand elle entendit le choc sourd, chair contre terre. Elle se tourna. Bo gisait maladroitement près de l'auge, jurant à voix basse, sa canne à plusieurs mètres. Elle courut, s'accroupit déjà. « Ne bouge pas, grogna-t-il. Je ne vais nulle part. » Sans attendre la permission, elle glissa un bras dans son dos, l'autre autour de sa taille. « Allez, marmonna-t-elle en le soulevant. Tu es plus lourd que tu en as l'air. » J'en ai l'air lourd, râla-t-il, mais il se laissa aider. C'était lent. Sa poitrine pressée contre son dos tandis qu'elle le traînait à demi vers la maison. Aucun ne parla, mais tous deux sentaient la proximité, la ligne floue entre nécessité et autre chose. Sur les marches, elle le posa trop vite. Sa jambe heurta le banc avec un bruit mat. Il grimaça, serra les dents. « Désolé, dit-elle, yeux fuyant les siens. »« Pas cassé, répondit-il la voix tendue, juste l'orgueil meurtri.
Elle rentra sans attendre. Derrière elle, Beau observa le balancement de ses épaules, la lumière du soir dans ses cheveux. Il rit doucement, surpris. Mignonne, pensa-t-il. Le mot ne lui était jamais venu à l'esprit pour Tessa jusqu'alors. Le lendemain matin, elle trouva un mot près de son assiette. Tessa, réserve de fourrage basse, vérifie clôture nord. Son nom, pas fille, ni toi, juste Tessa. Elle toucha le papier du bout des doigts avant de le glisser dans son tablier. Ce soir-là, après les corvées, lanterne basse, elle s'assit face à Beau près du feu. Il versa du café dans sa tasse en fer-blanc. Long silence. Puis, doucement, comme pesant chaque mot, mes parents ont été tués quand j'avais 8 ans. Je l'ai vu. Beau la regarda, muet. C'étaient des colons, continua T.L. Trop fiers, trop confiants. Une nuit, des hommes sont venus, ont demandé de l'eau. Mon père les a laissés entrer. Sa voix ne trembla pas, gagnée à la dure. Je regardais d'en dessous des planches du plancher. Ils ont incendié la maison, pris ce qu'ils voulaient. On m'a trouvé des jours après par un palefrenier d'un autre ranch. Il m'a prise pour un garçon d'abord. Peu importait. Ils m'ont mise au travail. Du dur, du sanglant, le genre qui te fait oublier ton nom. Le feu crépita. Elle leva les yeux. Sec, farouche. J'ai arrêté de pleurer cette année-là. J'ai décidé que si personne ne me protégeait, je deviendrais une fille qu'on ne pouvait briser. Les yeux de Beau croisèrent les siens, profonds, immobiles, pas froids. Pas de réconfort, pas de pitié. Juste un hochement de tête. Et pour Tessa, c'était plus qu'assez. Les dernières traces d'hiver s'accrochaient aux collines du nord, mais le sol près de la véranda s'était ramolli. Un silence matinal flottait, empli d'odeurs de terre dégelée et de fumée de bois. Tessa s'agenouilla sous les marches, manches relevées, doigts dans la terre froide. Elle plantait avec révérence discrète, racines et graines soignées comme pour rebâtir l'invisible. Beau apparut avec une balle de foin sur l'épaule. Il s'arrêta net. « Tu plantes des pommes de terre là-dessous » demanda-t-il surpris. Tessa leva les yeux, cheveux défaits, terre sur la joue. « Non, juste quelques fleurs. Ne m'oubliez pas. Œillet de lavande s'ils prennent. » Beau haussa un sourcil. « Je te croyais bonne qu'à cultiver pour remplir l'estomac. » Tessa sourit, petit mais vrai. « Les fleurs poussent sur la pierre si elles ont assez d'eau. Je n'en ai pas besoin beaucoup. Juste un coin de terre qui ne me crache pas. » Beau resta immobile, l'observant. Quelque chose dans sa voix. Ni amertume ni espoir, juste persistance comme les fleurs. Ma mère aimait planter, continua-t-elle en brossant la terre de ses paumes. Elle disait, chaque fleur est une lettre de la terre. Après sa mort, quand on m'a emporté, je n'ai plus eu de sol à moi. Jamais assez longtemps pour faire pousser quoi que ce soit. Elle se leva. Jusqu'à maintenant, je suppose. Beau ne répondit pas hochement lent, puis il repartit. Plus tard, en rentrant arroser les plants, elle trouva un petit paquet sur la table, enveloppé dans une serviette en lin. Dedans, une vieille enveloppe jaunie. Graine, lisible encore. Beau entrait, posant son chapeau. « C'était à ta mère » demanda-t-elle. « Oui » répondit-il simplement. Elle en gardait chaque printemps. Disait qu'un jour elle les planterait quand la maison serait prête. Les doigts de Tessa se refermèrent sur le paquet fragile. « Pourquoi me les donner » Beau la regarda, regard calme familier. « Parce que peut-être la maison est enfin prête. Ou qu'il fallait quelqu'un sachant la valeur des fleurs. » Elle ne répondit pas, serra le paquet contre sa poitrine. Cette nuit-là, ils n'en parlèrent plus, mais quelque chose de doux s'installa entre eux. Une chaleur non du feu, une promesse sans mots. Là où rien n'avait poussé avant, quelque chose bourgeonnait. Ce matin-là, le vent venait du sud, portant sauge et poussière âcre. Beau fendait du bois près de la grange quand il vit la silhouette sur le chemin principal. Un homme en costume gris trop fin pour les collines, bottes noires cirées, visage rasé sous un chapeau melon. Il descendit comme propriétaire et marcha droit vers la véranda, sacoche en main. Beau s'essuya le front, posa la hache et boita vers la maison. « Vous êtes Beau Dylan » appela l'homme. Beau hocha la tête, serrant sa canne. « Qui demande » L'homme sourit sans chaleur. « Thomas Whitfield,
de la First Land and Title Bank de Cheyenne. Vérification routine des titres fonciers. Tessa sortit sur la véranda, essuyant ses mains. Silencieuse, observant. Whitfield sortit un document plié. Nos registres montrent des incohérences sur votre acte. Claire, sans doute, mais je dois voir l'original. La mâchoire de Beau se contracta. Il savait la terre à lui, hérité, mais détestait papier et petites lignes. Je vais le chercher, dit-il lentement. La voix de Tessa, calme, puis-je voir ce papier d'abord? Whitfield cligna. C'est affaire de banque, mademoiselle. Oui, mais je sais lire, répondit-elle. Et j'en ai vu des formes comme ça. Elle descendit, prit le papier, le déplia. Sourcils froncés. Puis leva les yeux. Vous n'êtes pas de First Land and Title. Ils ont changé ce en tête il y a 3 ans. Et cette clause, déclencheur de saisie. Si Beau signe, il perd la terre en 60 jours, pour un prêt qu'il n'a jamais pris. Le visage de Whitfield se raidit. Écoutez. Non, vous, l'interrompit-elle calmement en repliant. J'ai vu votre genre. Vous passez de ranch en ranch, trompez ceux qui ne lisent pas. Pas aujourd'hui. Elle rendit le papier. Partez, et vite. Whitfield les fusilla du regard, ramassa sa sacoche en ricanant. Bien, mais quand ça plie ici et ça pliera, ne dites pas que personne n'a essayé d'aider. Il partit au galop, soulevant la poussière. Beau le suivit des yeux, puis regarda Tessa. Comment savais-tu? J'ai travaillé dans un ranch qui a tout perdu à cause de types comme lui, dit-elle doucement. J'étais gamine, mais j'ai retenu leurs mots. Beau hocha lentement. T'es plus affûté que la plupart des hommes en costard que j'ai vus. Tessa haussa les épaules. On disait que j'étais trop sauvage pour apprendre, trop bavarde. Il la fixa longtemps, éclat profond dans les yeux. Alors c'étaient des idiots. Un instant sans mots. Le ciel immense, vent caressant la véranda comme promesse. Dans la maison, la bouilloire siffla. Tessa rentra, pas besoin de merci. Mais Beau la suivit et versa 2 tasses de café pour la première fois. La lanterne vacillait bas dans la cuisine de la cabane, jetant des teintes dorées sur la table usée où 2 silhouettes siégeaient dans le silence du soir. Dehors, le vent du Wyoming soupirait dans l'herbe, secouait les volets. Dedans, il faisait chaud, pas seulement du poêle, mais de 2 personnes penchant doucement vers plus que commodité. Tessa assise droite, manche au coude, concentrée sur le grand livre du ranch. Sa main glissait précisément, coup de nourriture, réparation, achat. Crayon derrière l'oreille, cheveux en tresse lâche. Beau en face, doigt traçant des symboles sur un guide de marquage en cuir. Sa voix basse brisa le calme, celui-là, c'est le bar T, sud de Casper. Disparu maintenant. Tessa se pencha. On dirait marteau et clou. Il grogna. Une marque, c'est une histoire. Tout ont un passé. Bonne ou hantée. Elle leva les yeux. Et la tienne? Il soutint son regard trop longtemps, puis baissa. Dylan. Bâti par mon père, marqué par moi, rebâtit lentement. Elle tourna la page. Tu manques 6 sacs de grains pour le mois prochain. Harry commande. Il sourit vaguement. On dirait une banquière. Peut-être dans une autre vie, murmura-t-elle. Avec des chaussures assorties et des histoires du soir. L'expression de Beau s'adoucit. T'es doué avec les chiffres. Pas ce qu'on apprécie souvent. J'ai dit à un homme que son compte de bétail clochait. Il m'a traité d'impudente et viré sans paix. Alors c'était un idiot. Elle cligna, surprise par la franchise. Beau se pencha. T'as plus aidé en 2 mois que 3 ouvriers l'an dernier. Clôture, chevaux cassés, tu tiens ça debout sans demander ce que t'y gagnes. Elle baissa les yeux. Je demande pas car j'attends rien de durable. Je pensais qu'en apprenant assez, travaillant dur, on me laisserait rester. Mais non. Trop bruyante, trop sauvage, trop. Yeux de Beau fixés, sérieux. T'es pas trop. T'es plus qu'il ne gérait. Silence lourd de sens. Puis, peut-être que des comme toi ne se gardent pas. On les choisit. Elle leva lentement les yeux. Choisit? Il hocha. Par qui voit tout, pas juste ce qu'il veut. C'est ce que tu vois.
Il soutint. Quelqu'un n'est pour plus que ce que le monde lui a donné. Une rougeur monta à ses joues. Puis-je t'appeler Tess, demanda-t-il après un temps, sourire timide. Tess? Plus court. Plus doux. T'as mérité du gentil pour une fois. Elle rit doucement. Personne n'a raccourci mon nom. D'habitude, on le crie. Eh ben, moi je crie pas. Elle scruta son visage, hocha. D'accord, beau. Il tapa le livre. T'as loupé un chiffre là. Elle roula des yeux. Non. Si. Ils restèrent ainsi, feu crépitant, vent lointain. Deux âmes apprenant à appartenir. Le matin était gris, lourd avant l'orage. Rosé sur l'herbe comme perle, brise agitée. Tessa traversa le pâturage, sacoche à l'épaule, bottes humides. Derrière, le ranch endormi, cheminée fumante, moulin grinçant. Elle avait laissé un mot sur la table, plié près de la tasse de Beau. 4 mots nets, merci de m'avoir laissé survivre. Pas de larmes, pas d'adieu, message d'une qui n'attend que chaleur et souffle. Tessa ne pleura pas en marchant. Yeux secs, souffle régulier. Mais chaque pas pesait. Au ruisseau bas de la crête, eau scintillante sur pierre. Elle s'assit sur un rocher plat, posa la sacoche, fixa le courant. Chant d'oiseaux et cœur battant. Puis sabot. Elle l'entendit avant de le voir. Le cheval de Beau ralentit sur la crête. Silhouette nette contre ciel pâle. Grand, épaules larges, genoux raides. Il descendit lentement, grimaçant au sol. Il resta là. Puis avança. Tessa immobile, bras sur genoux. T'es parti avant petit-déj. Silence. Il vit le sac, le vide, l'air lourd. Tu penses que je t'ai engagé pour nettoyer les stalles? Elle leva les yeux. Personne n'engage une comme moi pour autre chose. J'étais problème à l'arrivée, fardeau en restant. Temps de stopper la comédie. Comédie que ça durerait? Sa voix craqua, lèvres mordues. Beau s'approcha. De sa poche, un tissu fané, plié soigné. Il le tendit. Tessa cligna. Quoi? T'as laissé ça le premier jour. Trouvé sous les marches. Aurait pu jeter, mais garder. Pourquoi? Penser qu'un jour, j'aurai besoin pour te rappeler que t'appartiens ici. Elle fixa le mouchoir de sa mère, brodé bleu. Perdu, cru. Lèvres tremblantes. Tu l'as gardé tout ce temps. Hochement. Dès que tes entrées étaient plantées dans cette grange, j'ai su que t'étais pas de passage. T'es la femme autour de qui on bâtit un foyer. Si on a la chance de mériter. Elle secoua la tête. Les hommes ne me gardent pas, non, dit-il doucement. Ceux qui ont du cran te suivent. Tessa se leva lentement. Ruisseau murmurant, vent comme question. Beau tendit la main. Pas de promesses, pas de supplications. Calme, stable, comme pour poulain sauvage, outil cassé, tout dur ni d'impatience. Tessa regarda ses doigts calleux, puis son visage, et posa lentement la main dans la sienne. Rudes tous deux, mais s'emboîtant. Il serra une fois, pas pour tenir, juste pour dire je suis là. Elle ne pleura pas encore. Mais au ruisseau, rocher, ciel dorant, elle sut plus survivre. Vivre. L'été arriva avec poussière dorée, abeilles bourdonnantes. Wildflower Ridge fleurissait plein. Le ranch n'était plus coin oublié. Il pulsait. Bétail paissant, clôture solide, jardin débordant couleur. Lavande, ne m'oubliez pas, marguerite dans la chaleur, parfum au vent. Tessa chevauchait la clôture matin, chapeau bas, tresse balançant. Commandait, réparait, aidait veaux, rentrait midi poussière aux bottes, étincelle aux yeux. Les gars du coin l'appelaient, Miss Tess qui chevauche comme tonnerre. Aucun ne suivait en selle. Elle ne aidait plus Beau. Elle gérait avec lui. Pas d'annonce. Mais sa main effleurant la sienne au magasin, lui passant outil sans mots, café au lever soleil avec sourire paisible. Clair comme verre. Un soir chaud, grillon chantant, soleil bas-ouest, Beau s'éla et siffla. Elle vint à la grange, curieuse. Fuir? Seulement si tu viens. Sourcils arqués. Où? Tu verras. À côte, sabot soulevant poussière.
Sentier sud, crête fleurie idée de Tessa, sol rocailleux mais beau maintenant. Beau descendit, attacha. Elle suivit. Montèrent pieds, pétales écrasés. Sommet, silence. Fleurs aux genoux, vent hymne. Ranch doré au loin. Beau s'éclaircit. Tas 10 fleurs poussent sur rocher. Tessa curieuse. Oui. Regard fixe. Ça m'a fait penser. 6 fleurs sur pierre, amour aussi. Elle muette. Mur tremblant. Beau inspira. L'amour pousse où, Tess? Elle cligna, sourit doux. Chez gens pas effrayés de leur passé, même douloureux. Ses yeux baissèrent. De sa poche, cuir usé, bride d'enfance, lettre T brûlée au centre. Pas de bague. N'en ai jamais eu besoin. Plus près. Ça m'a suivi plus que quiconque. Guerre, tempête. Seule chose fiable. Tessa gorge serrée. Veux me suivre maintenant, si tu laisses. Elle prit, nous à poignet, yeux levés. T'as pas essayé de me dompter. Non. T'es pas à dompter. T'as juste été à côté. Hochement. C'est comme ça que je veux. À tes côtés toujours. Ils restèrent après coucher soleil. Pas vœu, pas prêtre. Fleurs, vent, 2 âmes arrêtées de courir. Après, on n'appela plus Dylan Ranch. Wildflower Ridge. Pour fleurs, et femmes qui les fit pousser. Tessa chevaucha beau chaque jour, orage, soleil, clôture cassée, naissance grange. Étranger demandant chef, Tarn souriait, elle. La fille que nul ne garda. Non, quelqu'un l'a choisie, et elle lui. Si cette histoire touche ton cœur, si tu sens poussière vent, feuilleux, force calme d'homme choisissant d'être à côté pas dompté, t'es au bon endroit. Chez Wild West Love Stories, on te conte amour né sol dur. Cœur guérisse, femme forte, homme silencieux trouve à tenir, âme sauvage rentre. Si tu crois cet amour au combattu, chevauché côte à côte, abonne-toi, like, partage avec qui croit encore romance brute vraie. Souviens. West, amour jamais apprivoisé. Abonne-toi pour ne rater aucun battement d'amour Far West.